Yn dilyn protestiadau Black Lives Matter ar ôl marwolaeth George Floyd, roedd gawadau i ail-feddwl addysg yng Nghymru. Mae cwricwlwm newydd Llywodraeth Cymru wedi dechrau cael ei ddysgu o dymor yma ymlaen, a bydd yn gwneud addysg am hanes cymunedau bein, hiliaeth a gwahaniaethu yn orfodol. Dwi'n falch i fod yn Gymraeg ac yn Nigerian, ond yn tyfu lan, doedd dim lot o delweddau positif o bobl oedd yn edrych fel fi. A felly oedd yn gwneud yn anodd iawn weithiau i cadw agwedd positif amdan fy cefndir. Dwi'n meddwl hyn lot oherwydd doedd braidd dim sôn amdan hanes pobl du a chymunedau ethnig o fewn fy addysg, yn enwedig o pobl o fewn Cymru. Dwi'n cyfarfod â chwiorydd Nia ac Alana, sy'n rhan o grŵp cydraddoldeb ei ysgol. Maen nhw wedi profi hiliaeth a microaggressions yn yr ysgol o ganlyniad i'w hil a'i cefndir Nigerian Cymraeg. Rwy'n awyddus i glywed beth maen nhw'n meddwl am y cwricwlwm newydd hyn. Yn blwyddyn 7, oedd nhw wedi wneud fel PowerPoint i fel introduce ni i gyd o'r continents. A oedd nhw'n dangos sut oedd fel o Asia a dangos culture nhw. A wedyn pam nath nhw cael eu sleid, fi'n meddwl oedd yn Africa, oedd nhw wedi rhoi o mud huts a Lion Kings a just pethau fel yna. Pan o fi wedi gweld fi'n teimlo'n drist amdano fe bod holl blwyddyn yma wedi gweld hyn a wedi cael ei addysgu hyn. A wedyn pan o fi yn mynegu fy marn bod yn anghywir a bod fi'n teimlo bod yn anaddas am plentyn iau sydd yn impressionable iawn, oedd nhw wedi galw fi'n threatening. Oedd yn neud i fi teimlo fel does dim pwynt o mynegu fy marn. O fi'n fwy wedi siomi oherwydd does dim llawer o exposure am ddiwylliannau gwahanol yn y cwricwlwm pan o'n i'n oedran yna, ac i glywed yr unig amser maen nhw'n clywed am cyfandiroedd gwahanol oedd yn ffordd negyddol. Dwi jyst yn meddwl bod lot o pobl, fi'n gwybod lot o pobl yn ysgol fi'n meddwl bod yn doniol i oh yeah, that's a girl that always makes everything about racism. Pam mae'n problem nhw. Maen nhw'n athrawon, maen nhw'n gwneud lot o gwaith ymchwil i wneud gwersi pan falle oedd nhw wedi creu gwers fel hyn oedd yn mor fel upsetting i chi fel disgyblion i cael ei dysgu. Dwi jyst yn meddwl mae'n lack of, mae'n just ignorance, a lack of education fel maen nhw'n grown adults now, so maen nhw hefo ffonau a pethau, mae'n problem nhw i mynd i educator hynna'n. So pan maen nhw'n cael ei galw mas am pethau fel hyn, dylai nhw wedi cael ei educator yn barod. Hefyd, dwi'n credu bod rhan fawr o fe gallwn ni canolbwyntio trio gwthio i gwella yw nifer o athrawon sydd o cefndiroedd lleiafrifol. Sut ych chi'n meddwl mae'r cwricwlwm yma sydd mynd i dysgu pobl amdan hiliaeth, amdan gwahaniaethu, amdan hanes cymunedau bein? Ti'n meddwl, pa fath o effaith ti'n meddwl bod hyn yn mynd i cael arno chi? Dwi'n diffyn bach yn nerfus amdano fe. Topic sy'n angen cael ei dysgu yw definitely microaggressions a sut mae hiliaeth ddim just amdan lliwiau croen. Mae pawb yn gwybod y diffiniad o hiliaeth, ond mae jyst yn mwy dwfn na hynna. Bydd yn neis trafod mwy o pethau llai amlwg a pethau mwy o safbwynt person sydd yn syffro fe. Dwi'n flin ar ôl siarad i'r ferched heddi bod nhw'n profi microaggressions a triniaeth o'n i'n profi yn yr ysgol, a dwi'n meddwl bod lot angen newid. Dwi eisiau mynd i fy hen ysgol uwchradd i drafod gyda'r disgyblion am beth yw gobeithio nhw am y cwricwlwm newydd hyn, a pha chamau mae'r ysgol yn cymryd i weithredio. Dwi'n teimlo fel dylen ni dangos mwy o crefyddau gwahanol, ac oherwydd ni wastad yn dysgu am fel Cristnogion ac felly Catholig fel pethau yna. Ond fi'n teimlo felly dylen ni cael mwy o amrywiaeth ac dysgu am fel Hinduiaid ac Muslemiaid a pethau fel hynna. Ie, fel
Fel Muslim mae pawb yn fel gofyn fel beth ydych chi'n dathlu fel a pethau a fi'n fel ddim yn educator ni ond mae'n hawdd fel os mae'r ysgol yn fel hefyd fel addysgu nhw. Falle fel mwy amrywiaeth yn y grwpiau ethnig ni'n dysgu am. Fel, sa'n credu ni byth wedi cael gwers fel hanes pobl Asiaidd neu unrhyw beth. Mae'n edrych fel ar pynciau llosg ar hyn o bryd yn y gymdeithas, jyst edrych nôl ar fel beth sydd wedi arwain dros hanes, beth sydd wedi arwain at rhain i ddod yn broblemau a pam yn nhw'n broblemau erbyn heddiw. Os ni'n dysgu am graidd y broblem, falle bod nhw'n mynd ati i ddatblygu a gwella erbyn y dyfodol. Fi'n credu bod os ni ddim yn dysgu am y pethau yma, bydd ni o dan fel y risg o falle mynd nôl mewn amser. Falle bod tuduriad yn bwysig, ond fi'n meddwl bod yna pethau falle mwy pwysig sydd wedi datblygu yn hanes ni erbyn hyn. Mae hanes pobl dion wedi chwarae rhan enfawr yn datblygiad y cymdeithas a credaf dylai cael ei weld fel hanes cyfartal a pwysig hefyd. Persbectif arall dwi'n awyddus clywed gan yw un athrawes. Felly dwi'n siarad heddiw efo fy cyn athrawes Nia Davies am pa camau mae'r ysgol yn cymryd i weithredu'r cwricwlwm hyn. So, ni fel adrannau fel dynieithau, ni wedi gwneud cwbl o bethau blwyddyn yma mwyn just trial runs, basically, i weld beth sy'n gweithio. Ond beth o'n i'n teimlo fe, bod rai ni cynrychioli pob fath o ddisgybl. Ni wedi siarad lot am beth sy'n angen i ni wneud, a maen nhw'n teimlo fe bod nhw ddim yn cael eu llais o wneud cynrychioli iaith ohonyn nhw. So, dyna beth ni'n ceisio i wneud nawr yw mireinio'r hynny a wedyn gweithio ar cwricwlwm sy'n cynhwysol i bawb. Be sy'n eitha frustrating hefyd yw bod pobl yn meddwl just mis pobl di sy'n angen i wneud hwn. A fi'n gwybod pam ni'n wneud oedd arfer crinjo fi pan oedd plant yn ni jyst yn mynd i wneud am mis nawr a wedyn dyna fe. Fi'n teimlo fel taw, mae fe'n rôl i bawb, bob athro, yw i gynrychioli pob disgybl yn ei gywersi nhw. So, bendant, mae rhaid i pob adran, pob athro i wneud i'r rhan. Pan o'n i yn yr ysgol, o'n i'n dysgu amdan lot o pynciau yn hanes, ond falle o'n i ddim yn dysgu lot amdan y cymunedau beu. Ydych chi yn yr ysgol nawr yn dysgu amdan y cymunedau yma yn gwersi hanes a gwersi eraill erbyn hyn? I fod yn onest, fi'n teimlo falle ni'n gwneud lot yn fwy. A yn bendant, ni wedi dechrau wneud y newid yna. Chi'n gwybod lot am y tuduriaid, chi'n lot am y rhyfybu cyntaf, beth am y pobl yna chi ddim yn gwybod am, o fewn y rhyfybu cyntaf. Ydych chi'n eistedd lawr gyda'r disgyblion neu'n gwasanaethau yn dosbarth, ydych chi'n dysgu nhw a sôn a siarad amdano nhw, amdan hiliaeth a gwahaniaethu a sut ydych chi'n neud hynny? Bendant. Beth nathon ni oedd creu gwasanaeth neu sesiwn cyfrestru, ble nathon ni roi at ein gilydd sylwadau hiliol oedd dysgwyr wedi dweud i'w gilydd. A nhw'n completely shocked bod nhw'n dim yn ysgol Gran Tafio hwn, neu'n cymuned yng Nghaerdydd. Maen nhw'n meddwl bod rhywbeth hiliol yn digwydd yn America. Dyw e ddim yn broblem o fewn gymdeithas ni heddi. Mae'r Llywodraeth wedi cyflwyno canllawiau amdano y cwricwlwm yma. Ydych chi'n credu bod nhw'n digon? Ydych chi'n credu bod nhw'n digon i chi dysgu? Mae angen mwy o hyfforddiant ar athrawon bendant. Mae rhaid ni cael rhyw fath o strwythyr ar falle testunau gwahanol o sut i fynd ati i wneud e hefyd. Fel nes i wedi, mae fe'n pwnc rili sensitif. Fel person gwyn hefyd, mae fe'n anghywir i fi sefyll na a gweud, hwn yw beth sy'n angen i fi ddysgu chi. Sut i ni'n mynd ati i wneud hynny mwyn plesio pob disgwyr. Mae fe'n amser rili cyffroes fi'n meddwl i ni i wneud newidiadau yma a rai ardd o cael gobeithio hefyd i bob disgwyr. Mae Natalie Jones wedi bod yn gweithio wrth ymyl DAPL, sef grŵp sy'n rhoi cymorth proffesiynol i bobl sy'n gweithio mewn addysg i ddatblygu dealltwriaeth gwrthhiliol. Mae'r grŵp hefyd wedi bod yn cydweithio efo Llywodraeth Cymru ar manau'r cwricwlwm. Wyt ti'n meddwl bod yna sialensau dysgu'r pynciau sensitif yma sydd mynd i fod yn dod i mewn i athrawon, a wyt ti'n meddwl bod yn rhywbeth falle sydd mynd i bod yn anodd i'r disgyblion dysgu amdan? Mae yna challenge oes, achos mae yna lot o athrawon sydd eisiau dysgu'r peth yma a ddim yn gwybod sut, achos maen nhw'n teimlo dyn nhw eisiau brifo teimladau neb, dyn nhw eisiau cael pethau'n anghywir. A felly mae yna cyfrifoldeb fawr ar yr athrawon i cael effeithiau'n iawn ac i cael y lefel o empathy yn iawn. A hefyd, dwi wedi sylwi bod lot o athrawon yn feddwl bod hanes di ydi caethweisiaeth a dim llawer o'n byd arall. Felly mae eisiau ni newid mindset athrawon. Oes, mae yna pethau, mae rhaid pethau sydd ddim yn neis. Mae rhaid ni siarad amdano nhw, achos mae'n hanes
Prydain a mae'n hanes Cymru, dim hanes di. Dyna'r neges dwi eisiau cael drosodd i bob ysgol, bod da ni angen nhw gyd wneud o, achos da ni ddim eisiau i plant di neu plant gwyn mynd o ysgol yn jyst yn gwybod hanner y stori. Ac os maen nhw'n ddigon hyn hefyd i cael ei effeithio gynhiliaeth, maen nhw'n ddigon hen i siarad amdani. Ti wedi bod yn gweithio yn y gorffannol gyda sefydliadau a wneud yn ysgrifennu erthyglau i wneud gyda fel decoloneiddio yr cymdeithas a hefyd just yr addysg yng Nghymru. Bysa ti'n gallu dweud yn ni bach amdan beth yw decoloneiddio a hefyd beth yw barn ti amdan sut mae Cymru'n mynd o gwmpas yn wneud hyn? Well, basically, deud y gwir ydy hi, decoloneiddio, achos a cofio am y storiau o Gymru. Edrych o persbectif Cymraeg a fwy na hynna persbectif o pobl di hefyd. Dim just o Lloegr, neu dim just gwyn. Wyt ti'n meddwl falle fydd angen mwy o hyfforddiant i'r athrawon yna a sut ti'n meddwl gall'r Llywodraeth helpu'r athrawon yna? Does dim pwynt rili roed adnoddau allan ni athrawon heb yr hyfforddiant gyntaf, a felly maen nhw angen fwy o amser, amser sydd yn bryn yn y byd addysg. So, wyt ti'n meddwl falle os bydd disgyblion ac athrawon yn dysgu amdan y pynciau yma, ti'n meddwl falle fydd agweddau yn newid yn cymdeithas? Ie, dyna'r gobaith. Dyna beth dwi eisiau weld ydy fwy o dathliad amrywiaeth, dim jyst derbyn amrywiaeth. Cyn ymchwilio fewn i'r cwricwlwm yma a siarad efo pawb, y prif obaith oedd bod plant yn teimlo'n hyderus yn ei ethnigrwydd a bod gennym ni lle a llais yn Gymdeithas Cymru. Hyd yn oed ar ôl siarad efo jyst dipyn o pobl, dwi'n teimlo'r obaith hyn. Dwi fy hun ddim yn ei bod yn dysgu'r cwricwlwm yma, ond dwi'n obeithio fyddai'n weld ei effaith ar raddfa genedlaethol. Ac mae dal lot i'w wneud gan pobl mewn pŵer ac yn gymdeithas. Does dim amheuaeth bod hynny yw'r cam cywir ymlaen.